الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mazal-aɣ di ddurus n fiqh as-sunna an-nabawiyya. Di dders-nni iɛeddan, nemmeslay-d f Bubekr Ṣṣeddiq رضي الله عنه وأرضاه. Di dders n wass-a, mi irad Rebbi, ad d-nemmeslay ɣef Ɛumer ben Lxeṭṭab, Ɛumer Lfaruq, أمير المؤمنين. Aytmaten, ad ken-id-smektiɣ, nekkni mi nebda silsilat ddurus n fiqh as-sunna an-nabawiyya, ayen nextar ṣṣuḥaba, لعدة أسباب. Ssebba tamezwarut, bac ad d-nini belli sirat ṣṣaḥaba امتداد لسيرة النبي صلى الله عليه وسلم. Tagi سر من الأسرار، سبب من الأسباب، امتداد. Lmeɛna-is ass-a yiwen mi ara iɣer ssiyar n ṣṣuḥaba, ad d-immekti u ad iwali ttrebga n Nnbi عليه الصلاة والسلام deg-sen, amek i ten-irebba, amek i ten-isseɣer, amek i sen-yenǧer abrid iḍefren beɛd-is, amek ṣṣuḥaba llan awfiya, fidèles, tebɛen ssira n Nnbi صلى الله عليه وسلم, amek llan awfiya, ssawḍen Lqur'an Lkarim ur t-ǧǧin ara. وكذلك nenna-d ssebba tayeḍ, ربما llan yimdanen ur s-nefki ara azal i ṣṣaḥaba lkiram. Ad k-yini ma d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, mreḥba, iceggeɛ-it-id Ṛebbi, d Nnabi d Ṛṛasul, ma d wiyaḍ d lbacer am nekni am wiyaḍ, am nekni am nitni. D tidet, d lbacer, walakin sɛan azal-nsen. Ibn Lqeyyim رحمه الله yenna-d deg wawal-is, yenna-d Ṛebbi سبحانه عز وجل yefka-yasen azal i ṣṣuḥaba, yefka-d ssebbat ayɣer. Ssebba tamezwarut, yenna-yak icerref-iten Ṛebbi imi ttwarebban f ufus-is, d netta i ten-irebban. Icerref-iten Ṛebbi, ḥeḍren مواطن التنزيل. Yeɛni, mi d-inzel Lqur'an Lkarim, llan ḥeḍren, ur ɣaben ara. Ur ɣaben ara, d-tenzel yiwet n laya, ẓran les circonstances, anda d-tenzel, d acu n ssebba i fi d-tenzel. Tis tlata, Sidi Ṛebbi daɣ ixtar-iten imi sɛan قدرات عالية في فهم أسرار اللغة العربية التي بها أنزل القرآن بلسان عربي مبين. Fehmen awal Ṛebbi سبحانه akter n wiyaḍ. Sɛan aṭas n ssebbat imi Sidi Ṛebbi سبحانه icerref-iten. Nenna-d yiwet n laya, Ṛebbi سبحانه yenna-d: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار رضي الله عنهم ورضوا عنه. Lidak, mkul mi d-nebder ṣṣaḥaba, ad d-nini رضي الله عنهم, ad irḍu Ṛebbi fell-asen. طبعا, lmewḍuɛ-agi n ssira, ma nehder f siyar ṣṣaḥaba, lweqt n dders yiwen ma yekfic. Yeɛni bac ad nefk akk les détails, tafaṣil n kul ṣaḥabi. Walakin ad nefk cwiya xir n ulac. Ass-agi, di dders n wass-a, ad nemmeslay f Ɛumer Lfaruq, Ɛumer ibn Lxeṭṭab رضي الله عنه وأرضاه. Wagi d yiwen n lɛimlaq من عمالقة التاريخ. Yeɛni imedyazen yettnaḍaren di ssiyar n yergazen, wagi klasin-t d yiwet n ddaraǧa ɛlayen. Llan lɛulama s-isemman عملاق من عمالقة التاريخ. Yeɛni am netta qlil di ddunit, ṣṣifat-ines merra ulac di ddunit. Ɛumer ben Lxeṭṭab رضي الله عنه وأرضاه. Nuqṭa tamezwarut ad nini, awwalan, nnasab-ines. Nnasab-ines ad nini, هو عمر بن الخطاب بن نفيل بن عبد العزى بن رياح بن عبد الله بن قرط بن رزاح بن عدي بن كعب. Tagi, yeɛni, d ssilsila-ines, yeɛni, d lǧedra-ines, iẓuran-ines, lejdud-ines. ثانيا، كنيته. Lkunya-ines, isem-is Abu Ḥafs. Abu Ḥafs. Ad d-nini, عن أبي حفص أمير المؤمنين رضي الله عنه. Lkunya-agi Abu Ḥafs. Ayɣer semman Abu Ḥafs? Semman-as Abu Ḥafs نسبة إلى ابنته حفصة, tameṭṭut n Nnabi صلى الله عليه وسلم. Ma d-tiniḍ Abi Ḥafs, yeɛni d baba-s n Ḥefṣa. Ḥefṣa d yelli-s n Ɛumer ben Lxeṭṭab, i yuɣalen mbeɛd d tameṭṭut n Nnabi صلى الله عليه وسلم, Ḥafṣa, أم المؤمنين، رضي الله عنها وأرضاها. وكلمة حفص بلغة التذكير, ma d Abu Ḥafṣ neɣ Abi Ḥafṣ, Ḥafṣ-agi lmeɛna-is d mmi-s n الأسد, d mmi-s n yizem, mmi-s n yizem. Tagi النقطة الثانية. النقطة الثالثة, ad nemmeslay f llaqeb. Yesɛa llaqeb isem-is أمير المؤمنين. D acu n ssebba amek i d-yusa llaqeb-agi n أمير المؤمنين? Teẓram ay atmaten, asmi yemmut Abu Bakr Ṣṣeddiq, استخلفه عمر بن الخطاب. D netta i yuɣalen deg umkan-is, d netta i iḥekmen inselmen, Ɛumar ben Lxeṭṭab. Amezwaru Abu Bakr Ṣṣeddiq, semman-as ṣṣuḥaba خليفة رسول الله, d lxalifa n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. D netta i iḥekmen inselmen بعد الوفاة n Nnbi عليه الصلاة والسلام. Walakin mi d-yusa Ɛumar ben Lxeṭṭab, ṣṣuḥaba s-qqaren: يا خليفة خليفة رسول الله. Ṣafi, berdayen. يا خليفة خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mbeɛd yiwen wass yenna-yasen: tura akka amek ad tkemmel? Nekk mi ara mmteɣ dɣa amek ad tsemmim? يا خليفة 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ad yuɣzif, ad yuɣzif wawal. Nitni qqimen ttemcawaren d acu ilaq ad as-fken. Tura mačči am zzman-agi tura, kul yiwen, lḥukam, rruasa, sɛan, xaṭer tagi di lbidaya, ɣas akken tebded ddawla lislamiyya, aṭas n temsal, ɛla kulli ḥal, di ddurus i d-iteddun, in ca Allahu taɛala, ad nexdem une synthèse. Yeɛni mi kfiɣ lxulafa al-arbaɛa, yeɛni tura Abu Bakr Ṣṣeddiq dayen, ass-agi Ɛumar ben Lxeṭṭab, ubeɛdin Ɛutman ben Ɛeffan, ubeɛdin Ɛli كرم الله وجهه, ad d-nefk yeɛni une synthèse, خلاصة مركزة, ad nextir بعض الخطب nsen, وكذلك المبادئ, les principes i xedmen, di المبادئ الدستورية، المبادئ السياسية، المبادئ الإدارية، القواعد القانونية, yeɛni amek sbedden, amek ttjirin ddawla, lxulafa-agi imezwura, الخلفاء الراشدين, i ɣ-d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ. Tagi d lwaṣiya n Nnbi عليه الصلاة والسلام, ḥadit ṣaḥiḥ, yenna-k ad ken-ttweṣṣiɣ, ṭṭfet di ssunna-inu akked ssunna n lxulafa rraciden lmehdiyin, yeɛni rebɛa-nni, akken i d-usan بالترتيب: Abu Bakr Ṣṣeddiq, Ɛumar ben Lxeṭṭab, Ɛutman ben Ɛeffan, Ɛli كرم الله، Ɛli رضي الله عنهم أجمعين. Ṭayib, yenna-yas ṭṭfet deg-s, ur s-tserriḥet ara, xaṭer nettat d amrar n leslak, d amrar n nnaǧat. Lidalik, ay atmaten, nniɣ-d mi kfiɣ lxulafa al-arbaɛa, ad nexdem, yeɛni, yiwen dders spécial, ad nexdem lmabadi i d-xedmen neɣ i d-ǧǧan di kull lmayadin, kull lmajalat. Lmuhim, qqimen ttemcawaren, u dagi mi ten-icawer Ɛumar ben Lxeṭṭab, icawer-iten, iṭebbeq yiwet n laya, neɣ layat i d-yusan di Lqur'an Lkarim في مبدأ الشورى. Rebbi yenna-d: وأمرهم شورى بينهم. Yeɛni, inselmen ad ttemcawaren gar-asen, منعا للاستبداد. Le principe-agi n ccura, d netta i ihudden الاستبداد والطغيان، الديكتاتورية. مبدأ قديم, d aqdim, yella di ccreɛ-nneɣ, kter n 14 lqurn-agi i yella, qbel ad d-tas Démoskratos, yeɛni di Lyunan, ديمقراطية، حكم الشعب إلى آخره. Timsal-agi, in ca Allah, ad d-fkeɣ akk ttafaṣil di dders i d-iteddun بعد، yeɛni بعد الخليفتين i d-iteddun, Ɛutman wa Ɛli, رضي الله عنهم أجمعين. Ṭayib a sidi, usan-d sin, usan-d, iceggeɛ-iten-id lamir n Lɛiraq. Iceggeɛ-iten-id, wwḍen-d, nnan-as i Ɛumar ben Lɛaṣ, bac ad kecmen ar Ɛumar ben Lxeṭṭab, nnan-as: استأذن لنا عند أمير المؤمنين. Am akken qqaren s teqbaylit, isenṭeq-iten-id lmelk. Ini-as i Ɛumar ben Lxeṭṭab, أمير المؤمنين, bac ad aɣ-yeǧǧ ad nekcem. Dɣa Ɛumar ben Lɛaṣ tusa-d ɣef wul-is swaswa awal-agi, أمير المؤمنين. Tagi d llaqab-ines, أمير المؤمنين. Dɣa yekcem, yenna-yas: يا عمر، يا أمير المؤمنين. Yenna-yas: ayen fi nesqerdic acḥal aya, ad nettemcawar, atan yefka-d Rebbi tawwurt. Dɣa yenna-yas: isem-agi yelha. Yenna-yas: nekkni nextar-it. Icuṛ ṣṣuḥaba qeblen-t. Seg wass-nni, isem-is كان يلقب أمير المؤمنين، أمير المؤمنين. Tagi النقطة الثالثة. Tura النقطة الرابعة, dagi ad d-fkeɣ akk المسائل الأخرى i d-yeggran. النقطة الرابعة, ad d-nefk بعض الصفات n Ɛumar ben Lxeṭṭab وبعض المواقف، بعض الصفات وبعض المواقف. Tagi ad nexdem d lxatima n dders, in ca Allahu taɛala. Tamezwarut, ilaq ad d-nini deg yiwen lḥadit iṣeḥḥa, yenna-t-id Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, qbel ad ikcem Ɛumer ben Lxeṭṭab ɣer Lislam, illa ideɛɛu, llan sin sɛan ccedda, sɛan lɣilḍa, sɛan tirrugza, d imeqqranen aṭas, yiwen qqaren-as Ɛumer ben Lxeṭṭab, wayeḍ qqaren-as Ɛmer ben Hicam. Yeɛni umi semman Abu Jehel, Abu Jehel. Sin-agi ufraren-d di ṣṣifat-nsen, di ccedda-nsen, di lqewwa-nsen, di lmawaqif-nsen, di ccexṣiyya-nsen. D Nnabi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Idɛa Ṛebbi, yenna-yas: اللهم أيد الإسلام بأحد العمرين. وفي رواية: اللهم أعز الإسلام بأحد العمرين. Yeɛni, ya Ṛebbi, efk-as lɛizza i Lislam, ayyed Lislam, efk-as afud i Lislam, s yiwen deg-sen. Imma Ɛmer ben Hicam-agi, neɣ Ɛumer ben Lxeṭṭab. U Ṛebbi subḥanu yextar Ɛumer ben Lxeṭṭab, d netta i d-ikecmen Lislam. Beɛd imi d-ikcem Lislam, iruḥ mubacaratan ɣer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas: Ya Rasul Allah, aql-ak d Nnabi, aql-ak d Ṛṛasul, tewwiḍ tidet, ad telḥuḍ f tidet. Ilaq ad neǧher, ilaq ad neǧher s Lislam. Tella ddeɛwa sirriya, ddeɛwa i Lislam sirriya, di sser. Walakin asmi d-ikcem Ɛumer Lxeṭṭab Lislam, yenna-yas awal-agi i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mbeɛd tenzel-d yiwet l'aya: فاصدع بما تؤمر. Yuɣal Ṛebbi subḥanu yefka-d lamer i Nnabi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam bac yeṣdeɛ. Ayen akken i tettmeslay di sser, ddeɛwa-nni ssirriya, مرحلة الدعوة السرية انتهت. Yuɣal yedɛu Lislam ǧehran. Mbeɛd Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam d netta i s-isemman isem Lfaruq. Lfaruq, ayɣer, acu lmeɛna-is Lfaruq? Meɛna, فرق الله به بين الحق والباطل. Iǧɛel-it Ṛebbi d ssebba s ara iferreq neɣ s ara yebḍu, s ara imeyyez bin lḥeqq akked lbaṭel. Wagi d ccerf ameqqran ifka-yas-t Ṛebbi subḥanu i umumi ifka-t i Ɛumer ben Lxeṭṭab رضي الله عنه وأرضاه. Tagi d yiwet n lmewqif. Lmewqif wayeḍ ay atmaten, Ɛumer ben Lxeṭṭab, asmi kan ikcem Lislam, d netta i iruḥen ar winna iweɛren akkenni, am netta, Abu Jehel-nni, iruḥ s axxam-is, yefka-yas lexbar. Bac ur t-yettawi ara lexbar-agi sihin neɣ sihin, si la source, mubacaratan. Asmi d-iffeɣ, ini-as, yewweḍ-ak-id lexbar belli acu yeḍran nekki di lḥayat-iw? Ini-as, acu i k-yeḍran? Ini-as, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ini-as, udem s udem, mubacaratan, لا يخاف في الله لومة لائم. Mbeɛd amexluq-nni yeɣleq fell-as tawwurt, ini-as, أفسدت علي هذا اليوم, tesxeṣreḍ-iyi ass-a, tewwiḍ-iyi-d yir lexbar. Walakin ur yezmir ad s-yexdem d acu. Acu yezmer ad s-yexdem? Xaṭer imi yeẓra azal-is, yeẓra tirrugza-is, yeẓra lqewwa-ines, ila axirih. Mbeɛd iruḥ isteqsa-yas wi izemren ad yessiweḍ lexbar. Mačči am tura ad ixdem ندوة صحفية, conférence de presse, ad issufeɣ lexbar. Di lweqt-nni llan ccuɛara, llan wigad yessawaḍen awal. Iruḥ ar wigad-nni, spécialistes deg wawal, ssawaḍen awal, jamais ad ḥefḍen sser, ixebber-iten bac ad iffeɣ lexbar f tikkelt. Bac Qurayc akken ma llan, ad ten-yaweḍ lexbar belli Ɛumer ben Lxeṭṭab ikcem Lislam. Ɛla kulli ḥal, aytma, ma d-nettmeslay akka, tagi d yiwet n ssira-nsen, awah a Ṛebbi, nekkni نتخذها نبراسا، نتخذها نبراسا, yeɛni d yiwet, c'est des repères, lḥayat-nsen, n ṣṣuḥaba-agi, bac nekkni ad ten-nɛaned, wa nedbeɛ, wa neḍfer ssira-nsen. Ṭayib a sidi, daymen di lmawaqif-ines, Ɛumer ben Lxeṭṭab, amir lmuminin, asmi lxuṭba tamezwarut, am lxuṭba d-nehḍer dders-nni iɛeddan ɣef Abu Bakr Ṣṣeddiq, kif kif, nefs lmaɛani. Ini-as, nekk aql-aɣ d lḥakem fell-awen, mačči ifeɣ-ken, ur ken-ifeɣ ara, am kenwi am nekkini, walakin Ṛebbi yefka-yi lmes'uliya akter. Xaṭer madam nekk ad ken-ḥekmeɣ, ad ḥekmeɣ lmuslimin, ad ssireɣ ccu'un ddawla lmuslima, lmeɛna-is d taɛkumt. U d netta ṣaḥib lmaqula yeqqar: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Ḥasbet iman-nwen uqbel ad tettwaḥasbem yawm lqiyama. Ixebber-iten, ini-asen: win iwalan deg-wen leɛwej, ad iyi-iseggem. Inṭeq-d yiwen من عموم المسلمين, yenna-yas: "والله لو رأينا فيك اعوجاجا لقومناك بحد سيوفنا." Lukan ad nwali deg-k leɛwej, d nekkni ad k-nexdem redressement, ad k-nseggem, ad k-nseggem s wacu? S ssuyuf-nneɣ, ur k-nettaǧǧa ara ad teccḍeḍ neɣ ad teffɣeḍ abrid إلى آخره. Walakin Ɛumar ben Lxeṭṭab ur irfi ara, ur yezɛif ara. D acu sen-yenna? Yenna-yasen: "الحمد لله الذي جعل في أمة محمد صلى الله عليه وسلم من يقوم عمر بحد سيفه." Yeḥmed Ṛebbi, imi Ṛebbi subḥanahu yeǧɛel di lumma n Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, wa ara t-iseggmen ma yeffeɣ abrid, wa ara t-id-yerren s abrid ma yeffeɣ abrid. Tagi مسألة مهمة, الرأي العام. Tura ass-agi, ad tafeḍ ddula-agi lkubra sɛant مراكز, des centres spécialisés, f acu? Di l'opinion publique, دراسة الرأي العام. الرأي العام-agi ay atmaten مهم, xaṭer yesɛa, خاصة الرأي العام الناضج, الرأي العام iǧehden yeqwan, yesɛa azal d ameqqran, ilaq amdan ad s-yerr alef ḥisab. لذلك Sidna Ɛumar yebɣa ad ijjuji, ad iẓer ziɣ الرأي العام, هل ترى ناضج neɣ d winna yeṭṭsen, mselmin mketfin, ḥcica ṭalba mɛica u xlaṣ iserreḥ, xaṭi. Iwala-ten labas, dduqsen, ukin d iman-nsen, ur ttaǧǧan ara, ur ttsemmiḥen ara i lbaṭel, i lexṣara, i wayen n dir. Asmi s-yenna umexluq-agi awal-agi, yefreḥ, yeḥmed Ṛebbi, imi yella هناك رأي عام ناضج يقومه عند انحرافه, ad t-id-yerr s abrid ma yeffeɣ i ubrid. Tagi d ḍḍamana, amek yeɛni lḥakim ad yili yeqreb ɣer lmeḥkumin, ad yeqreb إلى الرعية, xaṭer ma yebɛed fell-asen, netta ad yexṣer. Ha-t-an Ɛumar ben Lxeṭṭab ar ass-a, acḥal leqrun i iɛeddan, mazal imdanen ad t-id-bedren s wayen yelhan, mačči s wayen icemten, mačči s wayen ixeṣren. Mazal ssira-ines ad tt-qqaren yimdanen di leǧwameɛ, di lǧamiɛat, di ddirasat والأبحاث إلى آخره. Wigad yeɣran ssira-is من غير المسلمين, semman-as d lɛimlaq, semman-as d amedyaz, d amussnaw, d argaz n yergazen, d lxalifa lḥakim, lxalifa lɛadil, إلى آخره، إلى آخره. طيب, wagi d lmewqif من مواقفه. Ad nernu mewqif axer, ixdem-it Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنه وأرضاه. Ɛumar ben Lxeṭṭab هو أول من جمع القرآن في مصحف واحد. الجمع الأول، من بعد usant التفاصيل. Almi di lɛahd daɣen Sidna Ɛuthman iktamel. Walakin icerref-it Ṛebbi subḥanahu, انتبه إلى هذا الأمر. Ini-as: "والله إن فيه خير ومصلحة للإسلام." Axaṭer yettwejmaɛ deg yiwet n nnesxa, deg yiwen n lmeṣḥaf. Ɛla kulli ḥal, nnuqṭa-agi teḥwaǧ tafaṣil, ad tt-id-nini, in ca Allah, ma naweḍ sirat Ɛuthman ben Ɛeffan رضي الله عنه وأرضاه. Kadalik Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنه وأرضاه, ixtar-it Ṛebbi subḥanahu bac aṭas n layat i d-inezlen tuwafiquh, ayat tuwafiquh. U tagi d yiwen n ccerf d ameqqran. Lqur'an ad d-inzel ad iwafeq lmewqif wi t-ilan, lmewqif n Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنه وأرضاه. Matalan, ad d-fkeɣ على سبيل المثال, yiwen wass di lweqt n Nnabi عليه الصلاة والسلام, di lɛahd-is, inna-yas: "Ya Rasul Allah," inna-yas, "ssirimeɣ, bɣiɣ, a lukan أن نتخذ من مقام إبراهيم مصلى." Lmaqam Sidna Ibrahim, atan twalam zdat Lkaɛba, iqreb ar bab lmultazim, tawwurt n Lkaɛba ccarifa. Din umi qqaren maqam Ibrahim. Yenna-yas: "Bɣiɣ, ssirimeɣ, wa lukan ad t-nettaxed wagi d amkan للصلاة, amkan-agi بالذات, anda llant later n Ibrahim Lxalil, Xalilullah." Ay atmaten, d acu yeḍran? بعد ذلك نزلت الآية في سورة البقرة، الآية 145 من سورة، الآية 125 من سورة البقرة. D acu d-yenna Ṛebbi subḥanahu? "واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى." Meɛnetha, ayen akken i yessirim Ɛumar ben Lxeṭṭab yeḍra-d. "واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى." Tagi tella d lumniya n Ɛumar ben Lxeṭṭab, yessaweḍ-itt Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, u Ṛebbi subḥanahu iwufeq-it. Ur t-yerfiḍ ara, iwufeq-it. Wagi موقف من مواقفه. "واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى." Lidalik ass-agi amdan, mi iruḥ ad yawi بعد الطواف مباشرة, mi yexdem ṭṭawaf سبع أشواط حول الكعبة المشرفة, d acu ara yexdem? Ad yuɣal ar deffir, zdat bab lmultazim, ad iruḥ ar deffir, n maqam Ibrahim ويصلي ويقرأ هذه الآية. Xaṭer ورد في السنة, ad teɣreḍ l'aya-agi: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى, wa tẓalleḍ ركعتين. Tamezwarut, rrekɛa tamezwarut, surat Lfatiḥa akked surat Lixlaṣ, قل هو الله أحد، قل يا أيها الكافرون. السورة الثانية، الركعة الثانية، سورة الفاتحة akked surat Lixlaṣ, قل هو الله أحد. Tagi موقف من مواقف عمر بن الخطاب. Yella موقف آخر. D acu-t? أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه, yiwen wass, d tameṭṭut, صححت له أمر, tefka-yas-d ṛṛay. Yebɣa ad ixdem lḥedd, yeɛni i lmuhur, lmuhur-agi, yeɛni taɛmamt. Mačči ccuruṭ ɛeddan tilas, yeɛni taɛmamt ɣlayet bezzaf, aṭas ilmeẓyen ad bɣun ad zewǧen, ufan ṣṣuɛubat. Dɣa yebɣa ad ixdem tteḥdid. As-iqreb bezzaf, dépasse mes limites bezzaf. Mbeɛd tenṭeq-d yiwet n tmeṭṭut, tenna-yas: "Ya Ɛumer, amek tɣefleḍ ɣef yiwet n laya i d-yenna Rebbi subḥanu, وآتيتم إحداهن قنطارا." Meɛna le maximum n lmehr, neɣ taɛmamt, neɣ tuččit, kul amek i s-iqqar, غير محددة. Dɣa mbeɛd yenna-yas: "صدقت امرأة وأخطأ عمر." Neɣ أصابت امرأة وأخطأ عمر. Meɛna nettat tṣewweb, yeɛni tiwi-d awal n ṣṣwab, d ayen d ṣṣeḥ, nekkini ɣelḍeɣ. طبعا هذا من تواضعه، وهذا لا ينقص من قدره، xaṭer من تواضع لله رفعه. A win yettwaḍɛen, ad yili modeste, metwaḍeɛ, Rebbi subḥanu ad irfed ccan-is. Yiwen wass yusa-d Rasul Kisra, iceggeɛ-it-id, موقف آخر, bac ad iqabel أمير المؤمنين, Amir Ɛumer ben Lxeṭṭab, c'est المسؤول الأول، الحاكم الأول. Asmi d-yiweḍ إلى بيت الحكم, mbeɛd isteqsa anda yella sselṭan-nwen neɣ lḥakim-nwen, nnan-as walit-d, ad tafeḍ di berra, tazemmurt, neɣ anda i tekka, anda tazdayt n ttmer, anda i tekka. Ini-as amek, armi d netta i d lḥakim amezwaru, المسؤول الأول, atan ileḥḥu bla les gardes corps, bla. Ṭabɛan, dinna akka mačči d leḥram les gardes corps, a jmaɛat lxir, xaṭi. Xaṭer ruḥ ya zman, ǧi ya zman. Aṭas n tumuṛ i ibeddlen. Walakin lmeɛna bɣiɣ ad d-iniɣ lɛedl, mi ara yili yiwen ɛadil, ad t-yessiweḍ Rebbi subḥanu, ad s-yefk lhiba, ad s-yefk lḥurma, ad yuɣal Rebbi subḥanu yettḥarab fell-as. ولكن مع ذلك الإنسان اللي يتبع طريق العدل وبعدين يتخذ les gardes corps، هذا لا، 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 ليس في ذلك يعني حرمة، أمر جائز، ليس في ذلك حرمة. ولكن المهم العبد، surtout الذي مكنه الله عز وجل، yessaweḍ-it Rebbi bac ad yeḥkem imdanen, ilaq ad yetbeɛ abrid n lɛedl. Mbeɛd asmi t-yufa ddaw tzemmurt, ddaw itekka, ddaw nnaxil, yeɛni tazdayt n ttmer, itekka, asmi d-yekker ar ɣur-s, yenna-yas yiwen n wawal, طبعا ترجمه العلماء المحققون، terjmen-t-id s lluɣa-nneɣ s taɛrabt, yenna-yas: "عدلت فأمنت فنمت يا عمر." Lmeɛna-is txedmeḍ lɛedl, tṭebbqeḍ lɛedl. Lɛedl-agi, aytmaten, d ugur ameqqran. Kien yebɣu yella lḥakim, ma yella ur yesɛi ara ṣṣifa-agi n lɛedl, ttarix ad s-ikkes azal, u lɣaci umdan ad s-kksen azal ila labed. Rubbama mi yella yeḥkem, Allah ɣaleb. Atan ssulṭan gar ifassen-is, le pouvoir gar ifassen-is, yexdem ṛṛay-is. Walakin illa ttarix, teḍ awal n Rebbi subḥanahu ɛazza wa jall, yettwali, xaṭer d lxilafa, d lamana, d lmes'uliya, u zid ttarix ayḍen la yerḥem. Ad d-yas wass ad ten-yemḥu akk si ttarix, wigad ixeddmen lbaṭel di lumma, wigad ixeddmen lḥugra ila axirih. Walakin Sidna Ɛumer ben Lxeṭṭab, d acu i s-yenna wagi? Yenna-yas: "عدلت." لذلك كان أحد العارفين بالله، الحسن البصري، acu d-yenna? Yenna-yak: "أكثروا من ذكركم للعدل." Mmekti-d la justice, hedret fell-as. Yenna-yak: "إذا ذكرتم العدل ذكرتم"، قبل ذلك، yenna-yas: "أكثروا من ذكركم لعمر." Bedret-d Ɛumer aṭas, Ɛumer ben Lxeṭṭab. Yenna-yas: "فإذا ذكرتموه ذكرتم العدل." Ma tbedrem-d Ɛumer ben Lxeṭṭab, ad d-temmektim lɛedl, axaṭer lɛedl meɛna d yiwet n ṣṣifa من صفات عمر بن الخطاب، عمر الفاروق العادل. Yenna-yas: "وإذا ذكرتم العدل ذكرتم الحكم العدل سبحانه وتعالى." Ad d-temmektim Rebbi subḥanahu. Bedret aṭas Sidna Ɛumer. Mi t-id-tbedrem, ad d-tbedrem lɛedl-ines. Mi d-tbedrem lɛedl-ines, ad d-tbedrem Rebbi subḥanahu, صاحب العدل المطلق. D netta i yesɛan lɛedl, ur nesɛi ara tilisa, Ṛebbi subḥanahu lḥakam lɛedl. Lidalik ikemmel deg wawal-is, yenna-yas, عدلت, txedmeḍ lɛedl, فأمنت, ad tiliḍ di laman, la paix, la sécurité, xaṭer amdan, ma yella ixeddem lbaṭel, lebda yuggad. Targit ad tt-yaggad. Lebda yuggad. Walakin ma lɛebd ixdem lɛedl gar-as d Ṛebbi subḥanahu, gar-as d la conscience-ines, ḍḍamir-ines, ad tafeḍ ihenna. Kien ihenna, lḥemdulillah, rtaḥeɣ. Ini-as عدلت فأمنت. U madam tesɛiḍ l'amn, فنمت يا عمر. Xaṭer lɛebd ur nesɛi ara lɛedl, ad s-uɣal akk lbaṭel-nni d les cauchemars, ilaq ad yeggan s tkacitin. Xaṭer iwɛer lhemm-nni, ma yella lɛebd izdeɣ-it, izdeɣ lhemm wul-is. يروى أن علي كرم الله وجهه, yiwen wass yemmuger-d akken i baɛḍ nnas, yenna-yasen yiwen ssual, bac kan ad ten-iṛebbi, ad sen-yefk ssual, ad iẓer amek i ttxemmimen. Yenna-yasen acu i imeqqren akk i ddunit-agi akk. Nnan-as yiwet lḥaǧa i imeqqren. D acu-tt? D adrar, d ayen i ttwalin. Aw, yenna-yasen adrar-agi ur meqqer ara. Iɣleb-it wuzzal, uzzal ad yerr adrar d azaɣer. Surtout di zzman n wass-a, yeɛni anda llan les moyens ila axir. Adrar ad yuɣal d azaɣer. Nnan-as ihi d uzzal, yenna-yasen xaṭi, uzzal tezmer-as tmes. Timest ad tesdub uzzal, ad tt-yerr d uzzal i tmest ad idub. Nnan-as ihi d times, nettat akk i imeqqren. Aw, yenna-yas times zemren-as waman. Aman ad sexsin times. Nnan-as ihi d aman, muqel kan la logique, yiwet yiwet. Nnan-as d aman akk i yeqwan di ddunit-agi. Awa, ini-asen aman izmer-asen waḍu. Aḍu ad iddem asigna-nni yeččuren d aman, bac ad d-ɣli da, ad d-ɣli anda nniḍen. Aḍu yezmer i usigna yeddmen aman, yezmer i waman. Nnan-as ihi d aḍu. Aw, ini-as aḍu yezmer-as bnadem. Bnadem ad ixdem i ttawil iman-is, ma yelsa abernus ad yerr aḍu-nni, asemmiḍ n waḍu, ma yexdem lḥiḍ ad yerr aḍu. Yenna-yas ihi d linsan, d linsan akk i imeqqren i yeqwan i ddunit-agi. Awa, yenna-yas mim linsan izmer-as wayeḍ. Wi s-izemren? D iḍes. Izmer-as iḍes. Amdan akken ibɣu iṣeḥḥa, yeǧhed, yeqwa, ad iɛiwez 24 saɛa, 48 saɛa, ad yeṭṭes. Ad yeṭṭes f aman-nni qqaren. Ad yeṭṭes, iḍes yezmer-aɣ, yezmer linsan. Yenna-yas ihi d iḍes. D iḍes akk i yeqwan. Nexdem akk tamacahut-agi bac ad nẓer ma d iḍes. Yenna-yas xaṭi, yenna-yas walakin iḍes-agi izmer-as yiwen, d lhemm. Lɛebd ma yili mehmum. Ẓer kan iman-ik a bnadem, ma yella yiwen, teṭṭseḍ s lehna, txedmeḍ lɛedl, ur teḍlimeḍ yiwen, ur teḥqireḍ yiwen, ur teččiḍ lḥeqq n yiwen, mi tessaẓeḍ aqerruy-ik ad yeṭṭes i tsumta, teṭṭseḍ. I ma yella yiwen itɛedda ɣef wayeḍ, iḍlem-it, iḥqer-it, yečča tidi-is, ila axirih, yezmer ad yargu yir targit, am akka ad d-yaḍ akucmar, ad s-ifreɣ yiḍes, ad d-ittmekti lehmum-nni, ad s-uɣalen d lhemm, ad as-yefreɣ yiḍes. لذلك يقول الشاعر، يقول: "لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم ترجع عقباه إلى الندم، تنام عيناك والمظلوم منتبه، يدعو عليك وعين الله لم تنم." Ini-as win akken iḍelmen, iḍlem, ad iruḥ ad yeṭṭes, walakin win akken i fi iɛedda lbaṭel, ma yerfed ifassen-is ar Sidi Ṛebbi ad yedɛu, Sidi Ṛebbi ad t-id-yeqbel. Ḥadit yenna-d, ḥadit Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ḥadit Lbuxari u Muslim: "اتق دعوة المظلوم." في رواية أخرى: "اتقوا الظلم، فإن الظلم ظلمات، اتق دعوة المظلوم، فليس بينها وبين الله حجاب." Ṛebbi ad d-yeqbel dduɛa lmeḍlum. Ini-as: "تنام عيناك والمظلوم منتبه، يدعو عليك وعين الله لم تنم." Sidi, ṣafi, amdan ma yella, yeɛni, mehmum, iḍes ad as-yefreɣ. Sidna Ɛumer ikemmel awal-is wagi, Rasul Kisra, ini-as: "يا عمر، عدلت فأمنت فنمت." Mbeɛd, asmi yesḥulfa, yesḥess s laman, yusa-d yiḍes, iḍes lmuriḥ. Tagi, aytmaten, موقف من مواقفه. Ad nuɣal mewqif waḥed axer di ɛam lmajaɛa. Ɛam lmajaɛa, umi qqaren ɛam ṛṛamada, aseggas n laẓ. Netta lḥaqiqa qqaren-as kan aseggas n laẓ, netta 4 snin i iɛeddan. 4 snin inselmen ur walan ara asigna, lɣim. Tagi muckila. C'est normal ad ten-iffeɣ leɛqel, nekkni ass-a ma tesɛa kan cwiya lehwa n rruṭar, ad ɣ-iffeɣ leɛqel, ulac aman. 4 snin di lweqt-nni, di Lǧazira Lɛarabiya, ulac aman. Yeɛni, 4 snin n llaẓ, ulac aman. Ayen ḥerzen akken i leɛtiq-nni xedmen di Bayt Lmuslimin, Bayt Lmal Lmuslimin, ad ttaken cwiṭ, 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 almi ifuk, dayen. Yuɣal Sidna Ɛumar yettceggiɛ lwullat wiyaḍ anda llan, bac ad ceggɛen lmauna, bac imdanen, llan ugad immuten si llaẓ, lḥayawanat mmuten si llaẓ, xaṭer ay atmaten llaẓ yewɛer, u mačči d cwiṭ. Di lweqt-nni, belmunasaba, d acu yexdem Ɛumar ben Lxeṭṭab? Ɛumar ben Lxeṭṭab yella ixeddem ṣalat listisqa. Iẓẓal ṣalat listisqa, ulac lehwa. Asmi ulac lehwa, bikul tawaḍuɛ, yenna-yas: كنا نستسقي بالرسول صلى الله عليه وسلم. Tura nestesqi Belɛebbas, ɛem Nnabi صلى الله عليه وسلم. Yenna-yas: d kečč ara yeẓẓallen. Ad teẓẓalleḍ s yinselmen, balak Rebbi ad ɣ-d-iɣit. Ur neẓri anwa i d lɛebd ṣṣaleḥ, anwa i iqerben ar Sidi Rebbi, walakin كان متواضعا. Iqeddem-it bac ad iẓẓal s yinselmen, wa amir lmuminin iẓẓul deffir, lmuhim Rebbi ad d-iɣit lumma. Di lweqt-nni ay atmaten iqubel lmeḥna, xaṭer lḥakim, mi ara yejjiri les crises, d tagi i iweɛren. Ma di lehna, di lxir, mi ara tejjiriḍ ay amdan, yefka-ak Rebbi lḥukm cwiṭ neɣ aṭas, ad tesseyreḍ lazamat. Lmeḥnat din i tewɛer, din i d-tettban lḥikma السياسية في التسيير, din i d-yettban lɛedl, din i d-yettban ṣṣber, din i d-tettban yakk lumuṛ-agi, din i d-tettban di ṭṭiq. Ɛumar ben Lxeṭṭab iseyyer azma n 4 sanawat n lmizirya n llaẓ بحكمة بالغة, u yefka-d lmetl. Taɛebbuḍt isem-is isla ad thedder, ṣṣut yeɛni, ṣṣut n llaẓ, iqqar-as: efk-d ṣṣut neɣ qqim. Ini-as: nekki ur tetteɣ ara alamma yečča aneggaru n yinselmen. Akken ma llan, ččan swan, din ad s-afeɣ lbenna, ma ulac xaṭi, لأنه كان حاكما عادلا. Di lweqt-nni بالمناسبة، لم يطبق حد السرقة. Llan yimdanen akkin عطل حد السرقة. Sidna Ɛumar d lmuḥal ad iɛeṭṭel yiwen n lḥukm i yellan di Lqur'an Lkarim, Rebbi yenna-d: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. Xaṭer yella llaẓ. Imi yella llaẓ, ccuruṭ n teṭbiq lḥedd ulac-itent. Ccuruṭ n teṭbiq lḥedd ulac-itent, d aya kan. Ccuruṭ i ulac, ma ulac ccuruṭ لا يطبق الحد. إذا كان النبي عليه الصلاة والسلام اتقوا الحدود، ادرأوا الحدود بالشبهات. Ur ilaq ara ad tṭebbqem lḥedd ma tella ccubha. Xaṭer lḥedd, الحدود الستة yellan di ccariɛa lislamiyya, lɛuquba mucaddada, tewɛer. Alors, mačči dɣa à peu près kan, ilaq alamma llant الأدلة القاطعة التي لا تقبل إثبات العكس كما يقال, meɛna les preuves 100%, bac ad tṭebbqeḍ lḥedd, mačči s ccubha neɣ s ccekk. Lidalik Sidna Ɛumar ur iṭebbeq ara lḥedd ssariqa f igad yeccḍen, ẓẓlen ifassen-nsen s ayen ixeṣren. Dɣa بالمناسبة أقول, amdan yezmer ad iṣber i lmeḥnat, walakin tella yiwet n lmeḥna tewɛer bezzaf, d llaẓ, d lmizirya, d chômage. Win yebɣan ad ijerreb, ad ijerreb. Tura ad hedreɣ ugad yesɛan la paie, ugad ixeddmen. Ad k-iniɣ a gma, qqim kan cehrayen neɣ 3 cchur chômeur. Ur d-rfed ara la paie-inek. Ad tetqellqeḍ, ad k-iffeɣ leɛqel, ad k-iruḥ ula d lxucuɛ. Ula d lxucuɛ. Wagi cehrayen, 3 cchur. Yerna tesɛiḍ les garanties, teẓriḍ axeddam, tesɛiḍ la paie, attan di lbanka, neɣ di CCP, normal. Et les jeunes neɣ i umdan imeskin, Allah ɣaleb, yelluẓ. Daxel n wexxam la pression, ad s-qqaren ili-k d argaz, aql-ak ifen-k akk yirgazen, u balak ad s-yini yir awal, di yat ssamin mim di ccexsiya-ines, di lkarama-ines, di berra, balak ad imdan skan ar ɣur-s, ad s-neɛten ar ɣur-s, amexluq-agi yestufa, d afinyan, ila axirih, muckila. Dagi yezmer ad d-asent les crises timeqqranin. Yezmer un jeune, yezmer ad iruḥ ad yaker, yezmer ad ineɣ iman-is, yezmer ad ineɣ wiyaḍ, yezmer kulci. Yewɛer laẓ. كاد الفقر أن يكون كفرا. Yewɛer. Yenna-yas laẓ, yenna-yas i lkufr, anda teddiḍ awi yid-k. الفقر قال للكفر: وين تروح اديني معاك، خذني معك. U Sidna Ɛumar dagi yefka-d yiwet lqaɛida annect n leɛǧeb, d acu-tt? Yenna-d, yenna-as: إن الله قد خلق الأيدي لتعمل، فإذا لم تجد في الحلال عملا التمست في الحرام أعمالا. قاعدة من ذهب. Ulac imi i d-yenna wala am-agi n ddheb, Allah ibarek. Yenna-ak Ṛebbi ixleq-d ifassen bac ad xedmen. إن الله خلق الأيدي لتعمل, bac ad xedmen ifassen. Ma ur ufin ara di leḥlal lxedma, ad qelben lxedma di leḥram. Wi izemren ad ipruvi contre lqaɛida-agi? Ḥakim neɣ meḥkum, akken ma nella, wi izemren? Yiwen deg-neɣ ur yezmir, abedden. Hata, afus ixleq-id Ṛebbi ad yexdem. Efk-as ad yexdem di leḥlal. Ma ur yufi ara di leḥlal, yezmer ad yeṣber. Ad yeṣber. Imi ma ur yeṣbir ara, yezmer ad iẓẓel ifassen-is ɣer leḥram. Lidalik, aytmaten, muckila, tagi min muckilat l-umam. Ass-a, d azma-agi n lbaṭala, neɣ azmat lǧuɛ, azmat laẓ, tewɛer. Wanda tura, d lweqt-nni n laẓ, ulac les avions, ulac les fax, ulac les portables, ulac ila axira. Tceggɛeḍ yiwen n ṛṛasul, amceggeɛ, bac ad yaweḍ. Iceggeɛ Ɛumer ben Lxeṭṭab si Lǧazira, iceggeɛ almi d Maṣer. Ɛumer ben Lɛaṣ iqqar-aɣ, iceggeɛ-aɣ-d lqut, aql-aɣ asmi tiweḍ rrisala-ines ur ttag. Ini-as: "Ya amir lmuminin, akken ad k-nceggɛeɣ ileɣman, lqawafi, Allah ibarek, aleɣma amezwaru ɣur-k, aleɣma aneggaru ɣur-i." Yeɛni akk masirat ṭṭariq akk d ileɣman i d-yiwin lxir. Walakin melmi yiweḍ lexbar, acḥal, mačči tura s tilifun, s lfaks, neɣ ila axiri. Di zzman-agi deg llant akk lwasayel, walakin illa laẓ, llant lmiziriya, llan lɣaci yettruḥun ɣer les poubelles, karamakum Allah, llan rubbama lugad ara izenzen nnif-nsen d lḥurma-nsen d leqder-nsen, ɛla ǧal laẓ, xaṭer laẓ yewɛer, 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 u seg ubrid-agi i d-kecmen les chrétiens. Parmi tiwwura i s i d-kecmen les chrétiens d laẓ. Wa d-fkeɣ l'exemple, deg yiwet n tmurt di Maṣer, deg umkan umi qqaren Lɛebbasiya, kadalika di Sudan, ila axiri, aṭas, aṭas n lamtila, lweqt ur yesmiḥ ara. Imcumen-agi n Nnaṣara, amek ara xedmen? Ṣṣalibiyin, ad d-awin wigad, tagi surtout teḍra di Sudan bidat, ad d-awin wigad-nni yelluẓen merra, lluẓen, mbeɛd ad sen-d-awin isendyaq, deg wass n lǧemɛa, ass yecban ass-a, isendyaq uran fell-asen Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wigad-nni yelluẓen msakit, yeffeɣ-iten leɛqel si laẓ. Ad inṭeq lqessis-nni, lpap-nni-nsen, ad sen-yehder, ad sen-yini: "Walit, ziɣ ma yella yewwi-yawen-d Muḥemmed ad teččem neɣ xaṭi." Mi ldin isendyaq, ad ten-afen ferɣen, vidin. Mbeɛd ad d-yenṭeq, ad iprofiti, ad sen-yini: "Muḥemmed ur ken-iḥemmel ara, Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur ken-iḥemmel ara, yeǧǧa-ken i ccer, yeǧǧa-ken i laẓ." Ini-as: "Ṣebret, a wass n lḥedd." Ass n lḥedd, dimanche, ad twalim Sidna Ɛisa amek i ken-iḥemmel. Deg wass n lḥedd ad d-awin isendyaq, uran s ufella-nsen Ɛisa, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, wa Ɛisa minhum bara. Mbeɛd ad lin isendyaq, ad afen ma ledda wa ṭab, lxir a rrbeḥ. Mbeɛd ad d-yenṭeq, as i twalam, Muḥemmed ikreh-iken, Ɛisa iḥemmel-iken. Tura dinna llan wigad iḍeɛfen, ay atmaten, Allah ɣaleb, إنسان الجائع قد لا يفرق بين الخيط الأبيض والأسود، قد لا يفرق بين الهدى والضلال. Fat leɛqel, Allah ɣaleb, yezmer ad iḍɛef. Walakin akka i ssexdamen bac ad kerhen Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, kerhen Lislam, u ad tebɛen lmasiḥiya, iḥerrfen ass-agi lmasiḥiyin, ttewḥerref ama di la Bible, ama di lmadahib-nsen, ila axirih. Lmuhim, ay atmaten, Sidna Ɛumer iseyyer lwaqiɛ-agi, am akken Lislam, winna d awal-agi umi teslam: إن الله خلق الأيدي لتعمل، فإذا لم تجد في الحلال سبيلا والتمست في الحرام سبلا. نقطة، موقف آخر لعمر بن الخطاب، ثم ننتهي بالخاتمة. Ɛumer ntaɛ حقوق الإنسان, les droits de l'homme. Ass-agi akk imdanen ad ttmeslayen f izerfan n wemdan. Izerfan n wemdan, les droits de l'homme. Aywa sidi. Netta di lweqt-nni Ɛumar ben Lɛaṣ di Maṣer, yella yiwen, mmi-s n Ɛumar ben Lɛaṣ, mmi-s, iruḥ itɛedda ɣef yiwen, yewwet-it. Win yettewten akkenni, yenna-yas ad ccetkiɣ i Ɛumer. Anwa i yettewten? Yiwen qibṭi, mačči d ineslem, wagi yettewten. Win iwten d mmi-s n Ɛumar, Ɛamr ben Lɛaṣ. Win yettewten d amasiḥi qibṭi, mačči d ineslem. Amasiḥi-agi yenna-yas ad k-ccetkiɣ. أشكوك إلى عمر. Ad ccetkiɣ Ɛumar ben Lxeṭṭab. Mbeɛd, winna yenna-yas lluɣa-agi n tura, ad k-yini, dir 10 uqers, ad k-iqqaren, ya axi, nekk sɛiɣ lektaf, عندي المال وعندي الرجال. Yenna-yas: اشكني إلى من أحببت فأنا ابن الأكرمين. Aw, yenna-yas, ccetki anda tebɣiḍ, nekkini d mmi-s leflani, n Ɛumar, Ɛamr ben Lɛaṣ. Walakin winna ur yuyis ara, iruḥ yeccetka. Asmi yiweḍ, yessawel-as i lmeḍlum, la victime-nni, lqibṭi. Yessawel-as i winna yewten, mmi-s n Ɛamr ben Lɛaṣ, yessawel-as i baba-s i yettzuxxu. baba-s, dɣa usan-d i tlata. Asmi s-d-ḥkan taḥkayt, yenna-yas: "Ihi ma tura d-ṭṭseɣ, tura, intaq, yeɛni tura, awi lḥeqq-ik, iqtaṣ i nafsik." Wagi qqaren-as lqiṣaṣ. Wa Ṛebbi yenna-d: "ولكم في القصاص حياة." Tudert n lehna, yesɛan sser, yesɛan lbenna. "ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب." Mbeɛd, asmi iqtaṣ li nafsih, mbeɛd yenna-yas yiwen n wawal: "متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا." Yenna-yas: "Amek akka ad terrem imdanen d aklan, d les esclaves, u tiyemmatin-nsen, kul yiwen yemma-s imi t-id-tesɛa, tesɛa-t-id ḥur, ur ilaq ara amdan ad t-yerr esclave." Ɛumar ben Lxeṭṭab كان وقافا في أمر العبادة، كان يطوف حول الكعبة، u yella qbel ad yuɣal d ineslem iɛebbed iẓra, am netta am wiyaḍ, am lǧahiliyin, walakin ay atmaten, asmi yuɣal d ineslem, iruḥ ad ixdem ṭṭawaf, ilaq ad isellem, yebda من الحجر الأسود, aẓru aberkan, من الحجر الأسعد, di Lkaɛba Ccarifa. Qbel ad yebdu ṭṭawaf, ad s-ihder i uẓru. Yenna-yas: "Ay aẓru, ur ẓriɣ keččini ur tenfiɛeḍ, ur tnefɛeḍ, ur tettḍurruḍ. Walakin imi walaɣ Nnbi صلى الله عليه وسلم issuden-ik, isellem fell-ak, ula nekk ad sellmeɣ fell-ak." Wagi qqaren-as lɛulama: "كان وقافا، كان وقافا عند النص." Yenna-yas: "يا حجر، والله إني أعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، ولولا أني رأيت رسول الله يقبلك ما قبلتك." Tura ay atmaten, lmewqif ma qabla l-axir. Sidna Ɛumar Lxeṭṭab di ɛam lmajaɛa, toujours d uɣal ɣer Medina, qaḍiyat lmawarit. Lmawarit, yeɛni ɛilm lfara'iḍ. Ɛilm lfara'iḍ, ɣas yenna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, lḥadit umi d-nenna dders-nni iɛeddan: "أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في دين الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ، وأعلمهم بالفرائض زيد بن ثابت." Almi d-yenna: "ولكل أمة أمين، وأمين هذه الأمة أبو عبيدة عامر بن الجراح." Walakin Ɛumar Lxeṭṭab كان أيضا عالما وفقيها بعلم الفرائض. Di ɛam ṛṛamada, terwi tberwi, lfuqaha, ṣṣaḥaba, yeɛni, ur fhimen ara aṭas n temsal. Ad immet yiwen, ad yejj les héritiers, lwarata-ines, qbel ad yebḍu trika-is, ad immet yiwen si lwarata. Xelḍent lmunasaxat ila axiri, ur llin ẓran timsal-agi ila axiri. Mbeɛd d netta i iruḥen ar Ccam. Déjà deg ubrid, ɛla fikra, asmi iruḥ ad iruḥ ar Ccam, nnas atan ṭṭaɛun. Ṭṭaɛun atan ixdem deg-sen leɛǧeb, ttmettaten, icawer ṣṣuḥaba. Yiwen deg-sen, matalan, Abu Ɛubayda Ɛamir Lǧerraḥ, yenna-yas: "Ya Ɛumar, tebɣiḍ ad tuɣaleḍ?" Yenna-yas: "Bɣiɣ ad uɣaleɣ, nekk raḥ ad rewleɣ, ad nerwel, xaṭer wigi ad ttmettaten, lukan kecmen ad nemmet yakk." Yenna-yas: "Ya Ɛumar, أتفر من قدر الله يا عمر؟ Ad trewleḍ si qadar Allah?" Walakin Ɛumar Lxeṭṭab acu s-yenna? "يا أبا عبيدة عامر بن الجراح، أمين الأمة." Yenna-yas: "لو غيرك قالها." Wa lukan d-tusa seg wayeḍ, mačči sɣur-k. Yenna-yas: "يا أبا عبيدة، نفر من قدر الله إلى قدر الله." Wala qal yaxdem l'aventure kan akken lmut baṭel, xaṭi. Après mbeɛd, ggran-d ugad yeggran, asmi yekfa lehlak-nni, iruḥ ar Ccam bac ad sen-yefru قضايا المواريث، والوقت لا يسمح بالتفصيل في ذلك. آخر حاجة، وفاته. Amek i yemmut? Ur t-yenɣi ara yiwen d ineslem, wala yiwen d ttaqi, wala d win yettẓallan, wala d lmumen. I t-yenɣan Abu Lu'lu' al-Majusi. Amexluq-agi d aɛdaw n Ṛebbi, ay atmaten. Inɣa-t i tẓallit, ikker ad iẓẓal, iddem-d lxinǧer, ssif yesɛan ssem daxel, yenɣa-t qbel ad yebdu surat Lfatiḥa. Di ṣṣalat lǧahriya, yenɣa-t, mbeɛd asmi t-yenɣa, wigad d ṣṣef amezwaru faqen, seg-sen Ibn Ɛebbas u ɣiru min ṣṣaḥaba, refden-t wwin, walakin Ɛumar Lxeṭṭab di lweqt-nni, yenna-yas kan: "قتلني فلان." Ur d-yenni ara anwa, قتلني, netta yefka-d weṣf, yeɛni yiwen d aɛdaw n Ṛebbi. Mbeɛd, ula d ṣṣuḥaba ar deffir ur slin ara, iqeddem-d di lweqt-nni ur t-yeffiɣ ara leɛqel, ɣas ssif ikcem, yeɛni, aksum-is, walakin ur t-yeffiɣ ara leɛqel, iqeddem Ɛebdellah, isem-is Ɛebderreḥman ben Ɛuf, d netta i iqeddem bac ad iẓẓal akk s ṣṣuḥaba. Ikemmel asmi, di lweqt-nni qbel ad yemmet, qbel ad yemmet, ur yemmut ara din din, nnan-as ṣṣuḥaba: "Weṣṣi-d, stexlif." Yenna-yas: "Ma stxelfeɣ, ma ur stxelfeɣ ara, yeɛni, ur istexlef ara win i yifen, ma stxelfeɣ, illa win i yifen, istexlef." D acu yeqsed? Ma yella yestexlef am Abu Bakr Ṣeddiq, atan yif-it Abu Bakr Ṣeddiq, atan itbeɛ-it Abu Bakr Ṣeddiq, yezwar-it ɣer lxir-agi. Yenna-yas: "Ma ur stxelfeɣ ara, illa wi yezwaren ar ɛadem listixlaf, اللي هو محمد صلى الله عليه وسلم." Mbeɛd di lweqt-nni, ay atmaten, yenna-yas i mmi-s Ɛebdellah ben Ɛumar Lxeṭṭab, yenna-yas: "Ruḥ ɣer Ssiyida Ɛica, Umm Lmuminin," yenna-yas: "Bɣiɣ ad neṭleɣ anda yenṭel Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, akked Bubekr Ṣeddiq i texxamt n Ssida Ɛica, Umm Lmuminin. Ḍeyqet texxamt-nni, wigad tt-yeẓran ḍeyqet mliḥ. Illa uẓekka n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, rrif-is, inṭel-d ɣur-s Bubekr Ṣeddiq, illa yiwen n wemkan i d-yeggran. Inna-yas i mmi-s, ruḥ ar Ɛica, Umm Lmuminin, ciwer-itt. Sta'dinha, ma teqbel ad k-tefk amkan-nni neɣ xaṭi. Asmi yewweḍ Ɛebdellah ben Ɛumer, inna-yas atan Ɛumer ben Lxeṭṭab am iqqar kada wa kada. Tenna-yas, amkan-nni uriduhu li nafsi. Réserviɣ-t i nekk, bɣiɣ-t i nekkini, ad nṭelɣ anda yenṭel urgaz-iw, Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, anda yenṭel baba Abubakar Ṣeddiq. Walakin d litar, atan feḍleɣ-t f yiman-iw, atan amkan-nni fkiɣ-as-t. Yuɣal-d Ɛebdellah ben Ɛumer, issefreḥ baba-s, netta yettmettat, yenna-yas atan mebruk ɛlik, teqbel Umm Lmuminin. Akkenni yenna-yas i leɛnayet-ik, mi ara mmteɣ, rnu daɣ ciwer-itt. Balak ass-a thuba, tessetḥa, maɛlic, mi mmuteɣ iɣabeɣ dayen, dinna ɛiwed-as ciwer-itt. Asmi yemmut, ɛawden cawren-tt, u nettat teqbel, teqbel amkan-nni bac ad inṭel deg-s Ɛumer ben Lxeṭṭab, raḍi Llahu anhu. Beɛd 3 ayyam, inselmen xedmen lbeyɛa i lxalifa wis tlata, f ad nehder dders wayeḍ. Di 3 ayyam-agi, wi iḥekmen inselmen? 3 ayyam-agi iḥkem-iten Bilal ben Rabaḥ. Bilal ben Rabaḥ, mu'adden Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, d netta i yetwellan ccu'un n yinselmen di 3 ayyam, qbel ad bayɛen yinselmen Ɛuthman, f ad nmeslay dders wayeḍ, in ca Allahu taɛala. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.